Rogers, koman sa va ? Ah ben, aujourd'hui, oui, c'est un grand jour pour nous, hein. Ah bon, parske ou lavé in shapo. In shapo, é nou la retrouv in pé nout zansien. Lulu, avèk son shapo osi. Bah, bon, oblizé, koi. Sé marké Réunion Nature. Ben. Réunion Nature, ouais. Lé gayar, alor, hein. Voilà. Apré, na poukoi la poin shapo mèt si la tèt, ou mèt linèt si la tèt. Oui, mèt linèt. Ah oui, ou mèt linèt si la tèt, ou ? Ah, moin, touzour mon linèt. Touzour linèt si la tèt. Ah oui. Ma zamé vi out linèt dan zié. Ah ouais, linèt dan zié osi, parske sa, linèt normal, sa. Ah, sa, sé linèt de vi, sa, alor. Ah, sa, linèt de vi, sa. Ah, ben voilà, la, ma vi aou èk linèt dan zié. Voilà, la, konmsa. In ti mo linèt si la tèt. Hein, Rogers, alor, nou na dot moun osi, nou na dot moun, nou na linèt si la tèt, la. Oui, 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 oui. Ah, ouais, ouais, oui, oui, oui. Koman i lé, alé ? Bonjour. Vous allez bien ? Bonjour tout le monde. Bonjour La Réunion. Hein, koman i lé ? Fé plézir retrouv aou. Ah oui, comme d'habitude, comme d'habitude. Bonjour, bonjour tout demoun i koné amoin. Tout demoun i rekoné amoin osi. Sé ke, kom i mor dan shomin, na bonpé i rekoné amoin. Ouais. É fé azot in gro, gro, gro koukou. Lé bon, alor, hein, ou la amenn in mésyé koté ou, voilà. Oui, ma amenn mésyé mon mari. Mésyé mon mari. Parske la, nou va voir in instan, ou na poison. Oui, hein, ali mèm sa nétoy sa, la. Ou la amenn ali ésprè. Oui. Voilà. Ou la pa pèr de dir koi. A la télé, ou la amenn mésyé pou nétoy poison. Ah ben oui, ben oui. Pa prièr pou nétoy poison, mé sé vré, pa li prièr pou nétoy poison. Ouais, sé vré. Non, mé di pa nou tout, di pa nou tout, di pa nou tout. La, ou va dir talèr, kan ou sra fine tinn kaméra, la, hein. Mé bon, koman sa va, Jocelyn ? Sa va, sa va, sa va. Ou lé bien ? Oui. Hein, sa va ? Oui. Hein, ou la mégri in pé. Mé li lavé mal o dan, li lavé, koman sa ? Li lavé in kari. Non, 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 sé labsé. Li lavé in labsé. Ah bon ? Mé ma rès dé, troi zour. Mé, eh, mé lé bien. Hein, mé défoi, in labsé, lé intérésan, li fé mégri in ti pé. Ah non, mé ali, ah, mé lo problèm, sé pa nou. Mé sé li, li grosi zamé. Ah, ben, li grosi zamé. Mé sé pa. Ben, sé pa, sé pa. Mé akoz sa i tonm rienk si ou ? Ah, ben, la, mé moin konmsa, bien, mé ma di, mi vien pa. La, di amoin, vien. Poukoi ou kroi ou ? Nétoy poison. Pou nétoy lo poison. Mi koné mi vien. Non, mé ali osi vien in instan, Christian. Parske zénéralman, li nétoy poison isi. Mé li sra kontan parske nou va trouv in kamarad. Ah, ben, pou ali, ben, pou ali. Hein, mé la, apré, li nétoy pa, ya. Li nétoy pa, non, li nétoy pa, parske li nétoy poison kan sé poison Kanal Austral, kan nou fé la pib. Ah, dakor, ben, sé nou, alor. Ah, mé la, pa bonpé, la, pa bonpé. Mé alé voir osi, koman sa va ? Sa va, sa va bien, mèrsi. Ben. Bonjour tout le monde, bonjour. Ah, ou linèt si lé zié, pa si la tèt. Ah, non, non, non. Hein, di mésyé laba, la, sé linèt isi, fo mèt si lé zié, pa si la tèt. Alé, alé, pou fé lo bo, li la. Ah, fé lo bo. Ah oui. Voilà, donc, très content de revenir sur Kanal Austral. D'accord. Et puis bonjour à tout le monde, à mes amis, et à Daisy, à Solange, et voilà. D'accord, ben, bon. Voilà. Hein, nou na in gran sportif osi a koté, mésyé Christophe. Oui, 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 mèrsi. Alor, in ti trik ke mi voudré dir se soir, exactement. Sé la promièr télé ke moin la fé, Jean-Claude, isi avèk ou. Sé avèk tout lé pèrsone ke lé la se soir. Ouais, ouais. Ah. Donk, i fé in imans plézir pou moin. Promièr télé, ou la fé na konbien zané, sa ? Ben, 6 an. 6 an ? Ah, pa lontan, la. 6 an. 6 an, donk, sé in plézir, sé in plézir. Hein, hein. É la, nou sa romanz ansanm. Hein. Zot i sa fé kui, mé mi sa rogardé, parske moin lé pa tro kuisto. Mé moin sra la. Lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? Apré, voilà, sa, sé sa, lo bann dalon, sé révizité, i apèl sa. Révizité, alor ? Lé révizité. Nous sommes de retour, alors. É mèm Cyclone osi, hein, Cyclone osi, alor. Ah oui, toujours, toujours, toujours. Lé bon, Cyclone. Toujours Kanal Austral, toujours présent. Ouais. Toujours avec le petit équipe ke nou aprésié, nou yèm anou. Lé bon, alor, ok. É lé la, lanbians. Le plaisir est partagé. Lé bon. Alor, aswar, Cyclone, alor, kosa sa fé, ou ? Ah ben, toultan i fé in ti masalé, anfin, tèl k'i lé lo kok, mé la nou mèt dé ti pomdetèr dedan. In masalé kok pomdetèr. Voilà. Lé bon, alor. Épi in ti rougay zévi. In ti rougay zévi, alor, hein. Voilà. Apré, ah, ou sa fé ? Sa fé in pork, oui, in pork, tin, romarin é lay. Ah bon, sé in roti, koman ? In jann roti, koi. In jann roti. In roti. San, sé in kot long. Lé bon, alor. Hein, voilà, sé sa. Dakor, hein. Épi, ah, ou, bien sir, Annick, sa fé lo kari poison. Kari poison. Sa, kan la fine dékayé, bien sir. Dékayé, bien sir. Ou la vi, hein. Je précise. Ou la fé lo kari poison. É, mé sa fé in ti salad, ti konkonm. Ti konkonm. Sa, sé ti konkonm i pran isi la klotir, sa, non ? Voilà, mé sa, ou pé manz konmsa, an krudité, avèk piman, tout, konm ou vé. Ah, dakor, alor, hein. É azot, i rès lo bra kroizé. Ah, moin, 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 désèr, moin. Ou amenn désèr ? Ah oui, moin, amenn in bon gato laba, é... Ah bon, lé bon, sa. Ben, moin, mi amenn mon frèr pou manzé, moin. Ah, mon frèr ? Ouais. Lé bon, alor, ok. Bon, Loulou, ah, ou fé in pé la mizik aswar, talèr. Ben oui. Lé bon, ah, ou fé in pé la mizik. Pa de problèm. Lé bon ? Ben, lé bon, mi oi, zot na tout zafèr, la. Mé la oublié, oui, la oublié lé shoushou. Fé in ti rougay shoushou de la Plaine des Cafres. Ah, in shoushou la Plaine des Cafres. Ah oui, voilà. Hein ? Ou koné kèl diférans la ant shoushou la Plaine des Cafres é shoushou dan lé ba ? Non, pa vré. La zéping. Sé la pou zéping. Ah, zéping. Shoushou, sé salazi la zéping. Zéping, sa lé lis. Ben, ah, na Toto ki ariv, gard Toto, gard Toto, gard Toto, gard Bernard, gard Christian. zot koté la. Bin, nou va amoin talèr, zot. Ouais, bin. Hein ? Nou na in ti big up pou fèr. In ti big up. La pèrsone la donn anou le shoushou. Sé Georges Agon. Georges Agon. Et Thérèse et sa femme. Ah, sé bien. Voilà, sé bon, lé zanti, la donn anou shoushou. Ouais, ouais, ouais. An tou ka, mi koné bien la fami Agon, mé pa desi de la Plaine des Cafres. Mésyé de Sainte-Suzanne. Ah bon ? In gran fami Agon, fé koukou à Pépé. Pépé Agon, ouais, Pépé Agon. Ouais, Pépé Agon, hein. Voilà. Avèk son frèr, avèk tout la fami Agon à Sainte-Suzanne. Tout la fami Sainte-Suzanne, é à la Plaine des Cafres, hein. Dakor. Ouais, mi remèrsi osi mon zanr Cédric, ke la parti rod poison la pou moin. Ah bon, hein, voilà. Ladan, na dé kalité poison. Na in poison la té pran, pri avèk fizi soumarine, é dot avèk le zin. Voilà, parske ou néna dé ti makabi, ou néna, in ti pé mélanzé. Kardinal. Non, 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 in instan, hein. Voilà. Moin, si mi fé in ti remèrsi a mon madam ki la fé le gato. Oui. Ki la prépar le gato pou moin, bin, moin la amené la pou le désèr. Dakor, alor. In ti big up, Al. Alé, bon, apré, Cyclone osi, in ti big up. In ti big up, le ti marshé kouvèr Saint-Benoît. Oui. Pou lé légim. Ouais, ouais. Pou lé ti légim la. Ouais, ouais. Bin, in ti big up apré pou mé fami, koi, madam, é tout sak i koné amoin anba Panon. Alé, bon, alor. Alé, bien zot tout. Ouais, in ti big up pou tout bann demoun nou koné laba. Oui, ke nou koné, les Avirons, Saint-Leu et tout. En particulier, ma grande copine Daisy, qui n'est pas très en bonne santé, mais qui est une fidèle Kanal Austral. Ah, bin voilà, nou fé in ti koukou alor, hein. Voilà. Mé alé oir Bernard osi, parske Bernard, bin, Bernard, koman i lé ? Bonjour Jean-Claude, ça va ? Ça va, ça va, ça va. Ou na in zoli t-shirt, hein ? Si, oh. Té, lé gayar, hein ? Bin, lé gayar, hein ? Ouais. É kosa mi di la, bin, na in nouvo kuizine se soir, alor. Ah, bin, oui, avèk na lékip lé konplé la se soir. Lékip Rogers, alor. Bin, voilà, exactement, hein. Ah, bin, bienvenue. In ti big up pou bann kamarad té ou la vi dernièrman. Ouais, in ti big up à, koman, Madé ? Oui. In ti big up, bin, Rika, sa kuizinièr. Sa kuizinièr é sa dansèz osi. Ouais. É in ti big up pou Thierry Ferrer é son frèr Paul à Saint-Leu. Dakor. Dakor ? Lé bon, alor. Ok, alor. Bon, bin, lé bon. É in gro big up Kanal Austral. Lé bon. Banna fine komansé, la. Hein, sa atak la, alor. Hein ? Ah, ou pa tro gran shoz a fèr ke préparé. Non, mé mi koup an morso, moin. Koup an morso, koup an roti, alor. Oui, voilà, sé pa in roti. Lé bon. Dakor, hein. In roti revizité, konm i di. Revizité, hein. Cyclone, ah, out kok lé bon, lé dékonzélé, lé machin. Dékonzélé, lé pré pou sa fé revnir ali, hein. Voilà. Bin, lé bon, konmsa la, hein, le kok la, nou va fé ali tout suit la dsi. Hein, le roti la fé si lot fé. É le poison, nou va atann in ti linstan. Oui, le poison, nou prépar, parske poison, le tan, le poison, nou prépar tout lé zépis, nou mèt la. É apré, an dernié, nou fé ali. Sa fé vit, sa, bin oui. Sa fé vit, hein. Ok, na pa de sousi. Mé bon, alor, pandan se tan, nou va prépar tout lé zépis. Ou va di anou lé zépis talèr pou sa mèt dedan. Voilà, voilà. Voilà, in bon kari poison, in poison kréol, kari kréol, kréol. Hein, mé bon. À ma façon. À votre façon. Bin, pé, la, pa di aou konmsa, non, i fé pa konmsa, mé je fais à ma façon. Voilà, voilà, hein. Voilà, sra pli prési, konmsa, pèrsone i di rien. Voilà, sé pa konm mon kari bishik. Voilà. De tout fason, moin la, ou fé koz amoin, la di le kari bishik, shakinn i fé kui a sa fason. Sak lé pa kontan, lé pa kontan. Au contraire, i fo pa moukaté, i fo ni a gouté. Banna la di, démèrd ali son kari bishik, li fé konm li vé. Voilà, voilà, sé pa méshan, mé i fo pa kritiké. Voilà, i fo gouté, éséyé. Mé bon, dakor. Lé pa kapab, lé mor san éséyé. Voilà, exactement. Bon. Mi lès aou avèk tout bann roti, hein, é Jocelyn, ou fine mèt de lo dan le poison la, hein, é la, li té in ti pé konzélé kan la arivé. Ouais, la konzélé, la, mi mèt in pé pou détranp in ti pé. Ouais. Apré, mi... Ou la amenn la mashine pou ékayé é tout ? La mashine. Ah, ou lé la alor, parske si ou ma viann osi, hein. Lé bon, sa vit avèk sa. Oui, lé bon. Ah, dakor. Ok. Lé bon alor, ok, hein. Bin, lé bon, bin, mi lès aou, mi revien talèr, moin. Lé bon ? Ok. Li vé pa mayé parske li na poin zilé. Li na poin zilé, hein, zilé, sé in tablié. Tablié. Moin, tann koté dopi talèr, sé pa tablié, mé mi di pa mayé, moin. Zilé, bann demoun sa va dan bon shomin la, moin. Mi pé plis dégous la. Ah, bin, ou la bezoin in zilé ? Non. Parske Annick, li la, li koné pa tablié, li koné zilé. Bin, sa doi la frékanté. Bon, ou pé bann zilé dan bon shomin la, sa. Hein ? Madam la kout. Ah, ou, i fo pa di sa. Hein ? Nou la bèz anou. Anou té zilé zone, nou. Ah. Zilé noir. Ah, sé zilé noir. Anou zilé noir isi, hein. Bin, sa sé le shoushou pou le dob. Non, mé fé in rougay. In rougay, alor ? In rougay shoushou. Ah, dakor, ouais. Vèr oubien dan marmit oubien... Non, dan marmit. Dan marmit. Ah, dan marmit. Parske i paré shoushou avèk son ti zafèr, i fé pa ali konm in rougay mang, li. Ah, li fo touzour kui in ti pé. Ah, i fé kui in ti pé, bin oui, sé rougay mang. An plis, de plis, madam na déza in rougay mang. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou fé déza in rougay mang. In rougay mang. Ah bon ? Rougay zévi, rougay zévi. Rougay zévi, rougay zévi. Zévi, zévi, zévi. Lé bon, lé bon. É ou koné kan zévi, zé pli soif. Ah oui. Hein ? Sé konm zé bu, zé pli soif. Ah, bin oui. A Madagascar, bin, i èm di sa, ti blag la. Kan zé bu, zé pli soif. Zé pli soif, dakor. Kan zé bu, zé pli soif. É la, kan zé bu, hein, zé pli soif. La, mi mèt pi linèt. Ah, mèt pi linèt, moin, mi mèt si lo fron, la. Konmsa, moin, mi voi bien, la, la. La viann lé asé, hein. Ah, ou fine razout viann tout suit, hein. Viann de por, hein. Tiens pa o kui, la, hein. Lé bon, sa, sé lo ti roti fason, fason Roselyne. Oui. Sa, sé lo ti roti fason Roselyne, hein. Roti, roti koupé. Hein, roti koupé, mé lé pa grav. La koupé avan. Roti koup apré é ma koup avan. Bin, lé pa grav, sa pli vit, non ? Bin oui, de tout fason, i fé, hein, sa pli vit. Sa pli vit, voilà. Voilà. Donk la, mi mèt in ti pé sèl, poiv, mi lès maséré in ti pé. Ouais. É apré, mi pas ali a la marmit avèk lo rès. Lé bon. Lé bon, ma di, banna alim do fé pou zot touzour, alor. Ouais, alim sèt la. Ah, la fine alimé sèt la. Lé bon. Ébin, mi fé in ti koukou pou Alix, li la pa gingné, hein. Ouais, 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 ouais. É dézolé, li va gingn in foi. Li va vni la proshèn foi. Oui, bien sir. Hein, li va vni la proshèn foi. Sera bienvenu. Bon, bon, bon travay. Ah oui, moin, plis la, mi sa plis in ti pé sa, nana, donn in kou d'min, konm dabitid, donk. Dakor, lé bon, lé bon, lé bon. Lès pa bann dalon atèr, lès pa moin. Roger, sa, sété in bon shofèr de bis, sa. Ouais, oui, oui. In gran shofèr de bis, sa. É, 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 ouais, ouais. Eh, non, mé sé vré, eh, di anou in kou, sé vré, zistoir banna i rakont la, hein. Kosa ? La di kan lo shofèr de bis la, la, Gaëtantine. Hein, koman i di ? Gaëtantine. Ouais, nou la antann sa. Mé sé pa in mit, lé vré sa, alor. Ouais. Eh, shofèr, non, mé mintnan, non, nou, parske bann shofèr de bis, konm, sé ke lé madam konm la. Hein ? Donk, linvèrs in pé, la. Sé pa la, madam, sé parèy, parèy, sé parèy. Lontan, lavé la priorité, mé mintnan, la fiy, 50-50 bézé, sété... Mé pétèt osi, eh, ti shofèr kar osi, demi-kar. Hein. Pa sa, non, parske... Konbien d'ané ou la fé shofèr de bis, ou ? Shofèr de bis, ouais. Konbien d'ané ou la fé shofèr de bis ? 7 an. 7 an ? Ah, 7 dèrnièr zané, la, avan pran retrèt. Hein, lo bis. Ah, dakor, alor. Ah, sé Titoine, sa. Ah, Titoine, sé pa demi-kar, li la amené ? É an plis, té artis, té shant, tout. Oui. Kan lo shofèr de bis, lé artis, la. Ah. La, la, li trap, la. Eh, gard sa, gard sa. Oté, ma oi, sa bann madam i kondui lo bis mintnan osi, la. Eh, donk, sa i di parèy. Domann aèl si sé... Hein ? Néna bonpé madam i kondui lo bis, hein. Ah oui, néna bonpé, lé bien osi, hein, bah oui. Madam, fami i kondui lo bis, hein. Ah, ouais, ouais. Ah oui, domann aèl kèl sosiété lo bis. Hein ? Mé fo pa dir la mark. Eh, non, fo pa dir, ah bon, fo pa dir. Ouais, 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 ouais. Ah, ben oui. Pa bon, pa bon. Lé vré, lé vré, pa bon. Eh ben. Apré, parske lé kal sa, lé shian. Lé shian pou gingn dékalé ? Non. Mé an plis, zékal, gro zékal, sa lé bon. Mé zékal i vol partou. I vol partou. Apré, mi va vérifié si lé bien ékayé, parske... Ou vérifi apré ? Ah oui, ben oui. Hein, ou fé konfians ? Ah non, pa tro. Ou la vi madam ? Non, mé sa, kan ou dékas, a in moman doné, lé shian tèlman fou laba. Li fé demi ? Ah oui, kan li fatigé, li fé demi, li. Ou la vi sa ? Non, mé... Erèzman ou yèm out madam. Non, mé... Erèzman ou yèm bien out madam. Non, mé... Hein ? La vérité, hein, sé kan, vo myé dir la vérité ke mi di la vérité an fas, hein. Ben voilà, voilà. Ou va pa dir dèrièr. Voilà, voilà. Ben oui. Si lé dakor, lé dakor, si lé pa dakor, li dor a koté. On va dire les choses comme il est. Voilà. Voilà, moin, moin lé fransh. Ouais. Moin sé kèlkin de fransh. Ouais, ouais. Alor, voilà. Mé bon, hein, ou na intéré a bien nétoiy sa, alor, hein ? A demi. A demi ? Bon, mé la, sa, ouais, kayé, la, hein ? Poison, hein ? Sa va tousèl, ouais. Sa, tousèl, la. Sa va tousèl, ouais. Mé bon, sé parske lé in ti pé konzélé, sé kan, si té fine bien dékonzélé, sa pli vit. Non, ben, té oblizé mèt o konzèl, nou la gingn la port ansanm, mé té oblizé mèt o konzèl, i fé tèlman sho, ah, ben oui, sa pa manz, ah oui. Ah oui, hein, sé délika kan mèm, hein, bien sir, lo poison, hein. Hein, hein. Mé bon, alor, sé koi, nou, sa va, out bann zépis, out poi, out, ah oui, sa va, mi bèz, mi bèz, voilà, oui, sa va. Ouais, mé bon. Ah, mi bèz an dé. Donk, sa mi pèrd pa lo tan. Ah ouais, ou koup ali an dé dabor, la, hein. Voilà, sa vé dir, koup an dé, mé pli vit. Ah, koup an dé, sa pli vit, pli shèr, oui, ah oui, koup an dé, mé pli vit. Ah oui, sinon, sa va pa, mé non, sinon, la fors, ouais. Voilà, koup an dé, sa pli vit. Hein ? Ben, la, i rod pouri, hein. Na bonpé de métod, hein, pou plis lay, hein. Oui, oui, oui. Voilà. Mé bon. In pé mèt dan dolo. Hein, hein. Pou atandri la, ah bon, la pay, hein. Hein, hein. In pé mèt dan lo bokal. La ramas sou soup, lé pa mis. Hein. Eh, zéping, apré, di. Ah, mé sa, se zour, fé pa, pa zéping, sa. Ah, ouais, zoli. Erèzman, fo pa tout la zéping. La, sé ou ki fé revnir lo pork, alor, hein ? Ah, ouais, ouais. Konm dabitid. Sèl, poiv, piman dedan, la, hein ? Ouais, oui, sèl, poiv, hein ? Voilà. Lé bon. Hein ? Ben, moin lé apranti, oubli pa, hein. Lapranti. Apranti. Mé na dot apranti osi, la, plis lay. Eh, ah, ben oui. Atansion. Na fé in ti big up. Sé in fanm a Sin-Pièr. É alor, moin, di amoin, èl i vé la shanson Rout Tamarin. Ouais. Mi di aèl non, mé mi koné pi. Ouais. Ben, la, èl té travay dan, sé kèl sant li té travay ? Zémo. Ah, ben oui, i fé la pub, la. Ah, i fé la pub pou Zémo. Ouais, Zémo, voilà, voilà, voilà. Ouais. Ben, ma fé in ti kou pou èl, voilà, sé bien. Mé bon, mé alor. Di aèl zordi, mi gingn pa shanté, hein. Alé. Kuizinié, ou la vi ? Oh, non, la di, li apranti mèm. Ah, li apranti mèm, alor. Ouais, li aprann mèm, li la. Ou anlèv lé visèr. Ou anlèv la trip, koi. Hein ? Oui. Ah, mé ou anlèv la mèrd dan lo vant. Lé pa fasil, hein. Hein ? Sa va, i avans, i avans. Lé déshé. Dopi lo tan la, li fé rienk troi, hein. Hein ? Ben, mi di, atann, sa pa déshé, hein. Bon, la, sa, ou prépar pomdetèr, oui, la, hein. Pomdetèr, ben, di shakinn i fé son trik. Ah oui, shakinn son afèr isi, la. Mi fé lo pomdetèr, mi ash mon lay, mon zoignon, apré, si nou lé lib, nou èd, nou èd. Bien, hein, ben. Eh, tiens, koz pa konmsa. Bien sûr, bien sûr. Nou lé solidèr, nou fé la, voilà, travay, voilà, voilà. An ékip. Exactement. Travay d'ékip. Parske nou, nou lé okipé. Non, mé konm nou, nou lé okipé. Oui, ok, bon. La, ou té fine grat tout, la. Anlèv, kay tout. La, i rès rienk pou vidé, hein. Mé sa va, sa va vit, alor. Ouais, pou vidé, lé bon. Ah. Prèsk fini. Prèsk fini. Lé bon, la. La, fo bien doré ali, la, hein. Ben, mé sa mèt in ti pé dolo pou déglasé in pé, in ti pé dolo pou déglasé, hein. Oui, voilà. Parske la, i komans, la, li lé pa kui, li lé zis doré, hein. Doré, doré. Doré. Konm boulvar. Boulvar doré. Siklone, kosa ou fé ? Ben, sa, ou vien lo kok, ah, sa, ou la pran karay, alor ? Ou la pran karay. Ouais. Ouais. Ou la asézone ali in pé, la, ou pa ? La asézone ali avèk in ti pé poiv, de sèl. Sé tou ? Ouais. Sèl, poiv. Sèl, poiv, voilà. Ah, ou komans par la tèt, alor ? Ouais. Alé, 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 lo mèt de linivèr. Lo mèt de linivèr. Bon, mé la, sa ou fé revnir lo kok, alor ? Dakor, ok. Lé bon, alor ? Nou artrouv talèr. Talèr. Ou la pran la min dési ? Ah oui, ben oui. Ouais. Mé gard la, gard la. Sé sa. Agard sa. Jocelyn, agard sa. Non, mé la, li dépann bien. Ou la pa pèr, la proshèn foi, li di aou trap out zafèr pou ou mèm. Non, non, mé li koné, li koné, mi èm, li lé in pé égzijan. Ah, dakor. Égzijant. Sé la, la pankor fini, sé la. Èl lé touzour konmsa, la kaz osi konmsa ? Ti bann ti lash. La kaz osi konmsa ? Non. Oui, la kaz, non. Toultan parèy. Mé koman, mé koman, hein ? Dan lo san, dan lo san. Ben oui. Dan lo san. Ben oui. Erèzman, moin, gran kalm, moin. Ah oui, mé konmsa, ah oui, kalm, moin. Voilà, ben. Mé koman, koman ? Ouais, méfié nou ki dor. Ah bon ? Ah ben. Méfié nou ki dor. Ah. Sé pa tout, sé pa lo flèv lo pli kalm, sé lo pli lafèr, hein. Eh bon, ouais, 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 mi voi, mi voi, mi voi sak ou vé dir. Ah. Ouais. Dans tous les sens du terme, hein. Ah bon, dakor. Lo rès, nou vé pa konèt. Li lé pa konmsa, li. Non, mé atann, banna fini poison avan pou la mori, la. Eh ben. Ah, fini poison avan. Ouais. Lé zoli, lé zoli. Ouais. Oui, voilà, la, lé in pé doré, mi razout de lay. De lay, hein, de lay. De lay pou linstan. De lay. De lay. É mi razout du tin. Du tin. Oui. Lo tin lé sèk, lo tin, hein ? Lé sèk. Ah, ou fé sèk lo tin, ouais. Oui. Christelle ! Bah, koman sa va ? Sa va, sa va. Eh, ou lé bien ? Ou lé bien. Eh, mé koman sa sé fé, zot dé dan la mèm rob, zot ? Ah, sa fé kroi ke nou lé zimèl. Ah, dakor, dakor. Ou lavé in roti pork. Hein ? É diféran parske sé in roti pork revizité. Revizité, tin romarin osi. Tin romarin. É la, sé koi sa ? Sé du romarin. Sa, sé du romarin. Romarin sèk, hein. Ah ouais. Donk ladan, ke na de lay sèlman, anfin, avèk lo tin, lo tin sèk é romarin sèk. Bah ouais. É ou fé sèk vréman tin avan ? Hein ? Ou fé sèk out tin, ou fé sèk out romarin ésprè ? Oui. Parske lé myé kan lé sèk. Non, non, ben, mieux vaut que les frais. Ah bon, dakor, mé bon. Mé bon, si in moun néna in kou, néna in pé de tin dedan, in pé romarin, lé myé. Ben oui. Mé bon, alor. Voilà. Apré, ma rèktifié si i mank in ti pé. Si i mank in ti pé. On va mèt de sèl avèk poiv talèr, hein ? Sèl, poiv. Voilà. Sé bon. Vas-y, koman i lé ? Mé sé koi sèt touf la ? Ben, on est sur un projet cheveux longs. Vous voulez un projet capillaire ? Ouais, c'est ça, du coup. Un projet capillaire. Là, on est en transition, là. Ouais. Tu voulais pas faire un petit big up, un petit coucou à belle-maman ? Si, ti koukou à belle-mère, li vien d'accoucher, gros big up à elle, gros big up mon ti bof. Ouais. Comment il appelle le petit bof ? Cameron. Cameron. Ouais. Lé bon, hein, lé né kan ? Hier, avant-hier ? Avant-hier. Avant-hier. Ouais. Bon, ben, nou fé in ti big up alor, ouais, ti koukou, big up, hein. Bonne santé, bon avenir pour le petit marmay. Ouais. On va prendre un peu soin de lui. Plein de bonnes choses pour le bof. Lé bon, ok alor, ok, un petit coucou à Océane. Oui, toujours, toujours. Toujours. Bah oui. Koman sa, dan le kèr ? Toujours dan le kèr, bah oui. Lé bon. Allez, tout à l'heure. É la, sa rès in ti pé dolo dedan. Oui, voilà, voilà. Hein ? Hein, nou rajout in ti pé dolo pou lès kui, hein. An mèm tan, i déglas ali bien. Voilà. É apré, voilà. Voilà. É apré, nou va voir. Sa, sé in pla k'ou fé souvan, sa ? Non, sé la première fois. Sé la première fois. Parske, non, mé té pa prévu sa. Té prévu in kari por. Mé kom na déza dé kari, mi di, bon, ben, va fèr masalé kok avèk kari poison. Voilà, sé sa. Donk, la fé in roti. Voilà. Erèzman, ou marsh avèk out romarin, ou marsh avèk out zafèr, hein. Ben oui, ben, voilà. Voilà, on verra bien. Aux Avirons, néna romarin. Ah, sa, aux Avirons, néna romarin. Ouais, ouais. Lé bon, lé bon, lé bon. Si ou vé, aport in pé pou ou, si ou vé. Lé bon. Ben, mi pas in kou la, mi vien résépsioné in kaz Avirons la. Lé bon, ma fé inn la. Vien, vien, vien. Mi vien résépsioné. Ah. Donk, ma pas in kou. Hein ? Mé moi prosin, ou gingn in ti poi, si ou vé. Lé bon, alor, ok. Ouais. Lulu, koman sa va ? Ba, lé la, lé la. Lé bien, Lulu. In ti kari. Na lontan ma pa koni fé in ti kari. Na lontan pa koni. Ba. Lé bon, alor. Ok. Apré in ti kari. Ah, ou manz tout zafèr, ou ? Kok, poison, kok. Oui, oui. Bèf. Rienk bèf, mi manz tout. Ou manz tout. Le tong, mi gingn pa, le tong. Ah ouais, ben moin osi. Mi shas, mi shas, moin. Ouais, ou gingn shasé, mé ou gingn pa manzé. Ah oui, mi gingn pa manzé. Ah. Ouais, pa maléré, mé... Maléré. Mé bon, aswar, apré, tong. Ah, non, non, mé maléré pou in bopé, parske lé bopé i èm sa isi, hein. Ah, ben, lé gayar, in ti kari tong, sa, pou sak i gingn. Ba oui. Moin, moin té in shasèr lontan, mé la, konmsa, non. Touzour été shasèr, mèm ou. Oui, la. Mèm mintnan, ou shas in pé. Hein ? Ou shas in pé mintnan. Non, mé la ousa mi sava la, ma gingn dé troi la. Gingn dé troi la. Mé gingn, sa gingn dé troi, voilà. Lé bon. Mé sa, sé in zour, voilà. Ah bon ? Sé in zour laba, néna bonpé, hein ? Ba, laba, mi gingn. Ou atann la sézon, koman, hein ? Ba oui, ben. Ah ouais. Dan la kour mèm, mi gingn trap dé troi, voilà. Ah bon ? Dakor. Ba. Ba, lé bon. Voilà. Bon, à tout à l'heure, alors. Lé bon, lé bon. Alé. Hein, madam, sé gato banane ? Ben, karamèl banane. Bon, Jerry, mèrsi alor. Ben, mèrsi, in ti koukou, Liliane. Lé bon. Mèrsi. Ok, nou gard tout de suite parske défoi, zénéralman, la, hein, isi, la, kan lémision la fini, la, i ariv pa ziska le désèr apré. Mé nou va tout de suite. Voilà, voilà, voilà. Alé, big up tout le monde. Lé bon, alor. Ok. Alé. Christelle, mèt ali o fré, alor. Ou fé la plas, sé bon. Ou fé la plas dan le frizidèr ? Ba. Ah, lé bon, alor. Lé bon, alor. Ok. Li mèt la, mèt la. Voilà. Ou trouv lé kamarad, alor ? Oui, ba oui, hein ? Atouman. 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 Atouman, zam, zam. I avans, alor ? Oui, i avans. I avans, mé sé bon, alor. Ah, oui. Moin, moin, ke mèt zépis dedan, hein. Talèr, ok, mèm Joe. Lé bon, dakor, alor. Lé bon. Atouman, koman sa va ? Oui, la, tout va bien. Hein, bien, zordi, amèn an posh, fé pa rien, alor, kuizine pa rien. Non, non, hein. Néna dé dan le kèr, sa va, ba, tout, kuizine pa osi. Koman ? Siklone lé la. Ah, siklone lé la. Kan siklone lé la, pa bezoin, pa bezoin, non, pa bezoin. Hein ? I amèn pa le van, hein. Amèn pa le van. É nou va amèn la pli osi, hein. Ou koné poukosa i apèl siklone ? Mi koné son, non, parske li apèl Hyacinthe. Ah, son prénom, sé Hyacinthe, li. Out papa, koman i apèl, i apèl ankor ? Valère, son papa, Valère. Ah oui, bien sûr, ah, moin, nou la travay konbien d'tan ansanm ? Ah bon ? Dakor, alor, ok. Bon, mi apèl pa Hyacinthe, moin. Non. Mi apèl osi Siklone. Ah oui. De tout fason, Kanal Austral, tout le moun i koné osi non Siklone. Sé Siklone, oui. Bin, tout le moun i koné Siklone, ki vien boir manon, ba. Siklone. Koman sa, Kanal Austral ? Moin, koné Siklone isi mèm, moin. Ah, bin, avan, oui. Mi apèl pa Siklone, moin. Bin, voilà. Mé bon, mé sa va in kou la. Oui, kosa i ariv ? Ah, pou in foi, pou in foi, li fé in afèr. Donk, sé pou sa ke apèl amoin. Bien sûr. Non, moin, lav de ri, moin. Moin, mi lav dolo. Ah, ou lav dolo, moin, lav de ri. Ah, ou lav de ri. Ah. Oui, si, sé in afèr ou gingn fé. Ah oui. Ah, sa, la kaz souvan, mi fé sa. Ah, bin bon, alor. Moin, néna in kamarad, li apèl Richard. Hein ? Li lé shèf ponpié Saint-Pierre. Ah bon ? Bin, mi fé in ti big up. Voilà. Ouais, li, sé in ponpié dolo, li. In ponpié dolo ? Bin. Parske néna ponpié dofé, ponpié dolo. Ouais, voilà. Néna ponpié étin. matin. É mintnan, ou mèt dolo. É, mèt dolo. Ah bon ? É konm moin la, voilà. Ah, ou mèt dolo. Bah, mi ranplas ali. Mé solman, na pa dolo la. Ah ben, atann, nou va mèt. Ah bon, dakor, la. É voilà, dolo i ariv. Ah, dolo i ariv. Alor. Eh ben. Mé i travay a la shèn, hein ? Ben, mé ouais, moin, tout lé koméraz i mèt dori o fé, la, zot la. Ah, hein ? Non, toi, non. Donk, ou mèt dori o fé. La di, Bondié la fé lom, la fanm osi, la fanm apré. Bon, la fanm a son imaz. Oui, mé la fé lom avan. Ouais. Lom ki komann, hein. La fanm a son imaz, é dori pou manzé. Voilà, bien sir. Hein, dori pou manzé. Dori pou manzé. Voilà. Mé bon, sa, ouais, in ti pé banna, moin. É la, ou mèt in pé piman dan out kari poison. Ouais, hein, ladan. Ah, sa sé rougay konkonm. Oui, salad konkonm. Salad konkonm. Ouais, rougay. Ah, rougay alor, hein. Voilà. Rougay, parske la piman dedan, hein. Voilà. Sé pa piman, ou apèl salad. Salad, voilà. Voilà. É sitron, sé pou mèt dedan osi ? Sitron, sé pou moin mèt dési mon kari poison kan la fine kui. Ah, dakor, lé bon la, bon, hein. Bon, bon, zoignon, tout lé bon, lé pré la, la. Ben, lé bon, hein. Ah, la, ou bien nétoy ali la, hein. Ah oui. Ah, lé gayar, ya. Alé, prop, ben, bon ti pé la, hein. Hein ? Bon ti pé, hein. Ben oui. Ah ouais. É out zépis, moin, mi gingn, ou koné, amoin, mon problèm, ouais, mi gingn pa fé in afèr an ti kantité, moin. Ah, ouais, ouais. Tout sak mi fé kui, sé an gran kantité. Lé bon, alor. Lé bon, alor. Bon, é apré, mi pans ozot. Voilà, ou lé zénérèz. Voilà, de natir. Exactement. Voilà. Oui. Mé moin la isi, sa fé sèrvis, sa. Akoz ? Mé pou koup sitron. Mé kan i fé sèrvis, koup pa sitron konmsa. Ah, ou sé in boug sa zamé sèrvis, ou ? Hein, li sa pa sèrvis, ben non. Ben non, li koné pa. Koup pa sitron konmsa, li koup an kat. Ben non. Eh, konbien de poin kaz sitron néna ? Na kat. Ben voilà. Sitron koup an kat. Voilà. Sitron koup an kat. Ben oui. Hein, koup pa konmsa. Ouais, ben, né, ben, né, ou koné, na kat poin kaz, le nor, le sid, lès é lwès. Voilà, moin la di, i koup pa konmsa. Ah bon ? I koup pa moin. Bon, alé, ouais, mésyé, laba, moin la. Chouchou la Plaine des Cafres, sa ? Chouchou la Plaine des Cafres. Oui, parske Néné, koman i lé ? Lé la, mé poukoi ti chouchou i sort sa la, di amoin. Non, non, chouchou la Plaine des Cafres, la poin poil. La poin zépine é lé blan. É chouchou Salazie, na zépine. É la poin zépine mèm, i pik dan, ouais, ouais. Ben, regard, tang la Plaine des Cafres, li lé blan. Tang Salazie, li lé noir. Ben, hein, in pé parèy, sa, i domine blan, i bit dan lé osi. Hein ? Ben. Ah, koman i lé ? Sa va ? Ah, sa va, la, bien, sa manz ma vi chouchou la. Hein. Ben, moin, dan mon tèt, sé chouchou Salazie, épi kan i pas Plaine des Cafres, i fé chouchou konmsa. Ma di, ouais, na fé. Koman Plaine des Cafres, chouchou lé blan. Mèm an Frans, na chouchou. Sé sa lé blan mèm, sa. Sa lé blan mèm. Ben oui. Shakinn na son koulèr blan. Voilà, lé bon. Lé bon. Ok, alor, bon, lé bon. Eh, nou profit pou fé, parske kan lémision va pasé dan 2 semèn de sela, oui, sera in ti omaz ki sera mis un petit peu en valeur par la mairie de Saint-Pierre, faut le dire. Voilà, voilà. En hommage à notre grand et cher disparu Jean-Paul Volnay. Jean-Paul Volnay, voilà. Voilà. Hein ? Donc le 21 juin sera une petite exposition. Pour la fête de la musique, hein, voilà, bien sûr. Voilà, au Kervéguen. Donc des places, zot i vien voir, tout sa nou la fé ansanm. Nora des images aussi inédites de monsieur Jean-Claude Coindin. Voilà, de Kanal Austral, parske nou fourni les images, hein, pour cette exposition-là. Voilà. Et sera bien intéressant pour savoir le courant de sa vie jusqu'à son vécu, son bien vécu. Voilà, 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 hein. É ou ki té prosh de li, mizisien atitré, voilà, épi apré, gran kamarad de Jean-Paul Volnay osi. Oui. Hein, nou va pouvoir voir aou an interview laba, ésplik in ti pé le ressenti sur Jean-Paul Volnay. Tout sak li la fé, é parske moin té toultan dèrièr li, é li té toultan avèk moin, ouais, ben, mi koné tout sak li la fé, é moin la rakont in ti pé bann zistoir. Sé na dé zanèkdot ke lé bon a savoir, kan mèm, hein, a bien, voilà, a bien. Zordi, mèt le rom dan in boit yop la. Ah, aïe, aïe, aïe. I mèt sou batri, le rom, dan in boit yop. I fo fèr, hein. Ouais, ouais, i fo le fèr, i fo le fèr, hein. Donk, i fo fèr konmsa. Lé bon. 21 juin, à la salle Kervéguen, Saint-Pierre. Voilà. Exposition sur la vie de Jean-Paul Volnay. Voilà, c'est un hommage à Jean-Paul Volnay, que la ville de Saint-Pierre a rendu hommage. Voilà, c'est super. D'accord. C'est super. Merci bien alors. Allez. Ouais, ouais, ouais. La, ou prépar. Non, mé mi ash in ti pé d'zoignon pou rougay chouchou. Ah, pou rougay chouchou. Voilà, sé sa. D'accord, hein. Ben la, ou la fé in bon ti pé rougay chouchou, la. Non. Mé non, asé. Apré, ah, mé sé bien, non, asé, bon. Non, asé. A fé avèk. A fé avèk, hein. Voilà. Mé bon, alor, hein, bonsoir, Jocelyn. Jocelyn, kosa ou fé ? Non. Dommage, zoignon, dan le konkonm. On di, remèt in ti pé zoignon dedan. Ah, la pa asé. Ah, la fé in bon ti pé, la. Hein ? Sa pou mèt dan mon poison. Ah bon, donk sa i toush pa sa, alor ? Ah non, shakinn, shakinn. Sa i toush pa. Shakinn son shakinn. Shakinn son shakinn. Lé bon, alor. Hein ? Eh, non, mé madam la di amoin fé in ti koukou a èl. Li abit Saint-Denis. Oui. Mi koné, li la di amoin, li apèl Omar. Mi koné pi, moin lé pi tro sir, mé li travay, li na magazin Norgat a Saint-Denis. La di amoin fé ali in gro koukou, é fé azot in gro koukou pou li. Dakor. É Julie osi. La di, di Julie bien son magazin. Lé bon, ma di Julie bien. Voilà. Hein, lé bon, hein. Magazin Nord Gare à Saint-Denis. Lé bon, dakor, alor. Voilà, in ti madam Zarab, voilà. Ah, ah, la di, sé bien. Azot bien, fé azot in ti koukou. Lé bon, mèrsi bien alor. Bon, mé mi lès aou, aou, machin, moin, parske aou dernié la, hein. Oui, non, parske fini, aou dernié, konm dabitid, hein, konm dabitid. Lé bon, bon, lé bon, lé bon. Konm dabitid. Hein ? Siklone, ou antann nétoy out pomdetèr ? Moin antann lavé, épi moin fré laba. Sa mèt o pré, in instan, sa atak ali la, alor. Bin. Oubli pa dir amoin kan ou atak, hein. Oui, oui. Mé bon, la, tout... Mé la, mé sa tout suit la. Ah, sa atak ali tout suit. Mé alon, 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 alon. Alon, alon, alon. Pèrd pa le tan, pèrd pa le tan. Hein ? Pomdetèr dan in ti pé dolo. Le poulé k'ou la fine fé revenir, li lé la dan le marmit. Li la kan mèm in ti pé kimin isi. In ti pé kimin. Ouais. Silon. Silon. Bann Morisien i di sa tilani. Ouais, tilani. Ouais. Voilà. Que serait un massalé s'il n'y avait point de tilani dedans ? C'est ça. Hein, le cumin. Ouais. Poukoi mèt luil, la ? Poukoi mèt luil ? Non. Mé sa, lo ti pé luil lavé rès dedan, la. Ah, ouais, ouais, ouais. On va rajouter un petit peu. Apré, nou rajout in ti pé. Mé la, vien mèt sa. Ah, ouais, sé la, alor. É voilà, la, ou fine rajout luil, hein, dedan, la, vit la. Lé zoignon tout de suite. É la, lo ti pé zépis ékrazé, la, nou, voilà, sé mèm dan la, sa. Bin, la, bin, la, lay. Ouais. Zinzanm. Ou va mèt dé ti grin zirof osi, parske zépis, sé... Ah ouais, mèm dan masalé, ou mèt in pé zirof. Ah si, mèt dé ti grin. Ah bon, alé, bon, alé. Par rapor o pomdetèr épi lo poulé dan lo... Ah oui, dakor, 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 hein. Bin, i donn, lay, ou mèt isi dedan ? Lay isi dedan. In pé lay isi avèk, hein. Voilà, lé bon. Zinzanm. Donk, sa sé lay, zinzanm, zirof é, ah, koman i apèl sa ? Sé sa mèm, poiv. Poiv. Poiv, voilà. Hein ? Apré, ou rousi ali. La, li kui in ti pé avèk luil la. Ouais. Voilà. Donk la, ou tourn ali bien. É apré, ou rajout in ti linstan de tomat. Mé la, nou, ou na lo tin avèk out kaloupilé la. Sa, ou rajout apré sa, alor. Pa tout de suit, hein. Pa tout de suit. La, sa mèt mon masalé. Mèt in pé de masalé avan. Ouais, hein, é la, sé in masalé in pé spésial, sa. Spésial. Tonton la fé son masalé. Kèl tonton la fé ? Tonton Lulu. Ah, tonton Lulu la fé alor. Tonton. Hein ? Lulu, laba, ya. Li la mèt son masalé, li la mèt mon masalé dan mon koin. Ah bon ? Dakor. Li prépar li mèm. Li vé voir la koulèr son masalé ladan. Voilà, alor, avan mèt lo tomat, ou mèt in ti pé de masalé, hein ? Oui, mi mèt masalé, moin, konmsa, i rousi in ti pé lo, i kui in ti pé lo... Bin, lé bon, lé bon, mé la, sa va èt rapali alor. Bin, lé a koté mèm, hein, donk lé bon, hein. Ah ouais, li mèt dan in sashé, hein. Li mèt dan in sashé, lé bon. Sashé fort, fort, hein. Lé bon. Mé la, mi oi, domoun i san lodèr tout la, hein. Ah, i san lodèr. Ah, i san lodèr, hein, i san lodèr. Ah oui. Ah ouais. Hein ? Sé in masalé, li fé a la min. Fé a la min. Sa, sa va èt bonpé, sa, hein. Ah bon ? Ah bon. In ti pé la. Ouais. Voilà. Sa, sé lo promié kou de masalé, parske ou rajout in ti pé a la fin osi apré, alor. Ah oui, apré, nou rajout in ti pé a la fin. Ah, oulala, lodèr i lèv, hein. Ah, tout de suit konmsa, alor. In ti kou d'min, lé danzéré, sa, ti masalé, la. Ah, ok. Eh bin, di donk, dèk la mèt dedan, lodèr la lévé tout de suit. Ouais. Dèk i gingn de luil sho la. Ah oui. Donk i gingn de fé, hein. Sa i san bon, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Mèm o pomdetèr, ouais. La, sa rajout pomdetèr. Parske pomdetèr, fo alé atann kuison, sa. Hein ? Oui, atann kuison. Atann kuison. É la, mé pomdetèr kan mèm, hein. Mèt ansanm kan mèm. Voilà. Tourné avèk lo masalé, omoin i gingn lo gou. Voilà. Apré, nou mèt lo tomat apré. Apré lo tomat. Bin, nou rousi in pé lo pomdetèr avan. Ouais, fo rousi in pé. Kan ou di rousi, sa vé dir ke mélanz ali in pé dedan. Mélanz ali tout dedan. Mélanz ali bien dedan, hein. Voilà. É ou pé mèt safran, non ? Non, apré. Apré, mèt in ti pé safran osi. Ah, kan mi mèt lo tomat. Kan ou mèt tomat, mèt in pé safran. Ouais. Hein ? Dakor, la. Sé bon. Mé sa, lo kok lé pa dir. Sé pa in kok dir ? Hein. Eh, i tann sa, mi oi la. Ou oi la. Dèk ou fé frir ali in kou, ou oi ali tout de suit. Mi oi tout de suit, li tann. Hein. Mé li va kui avèk lo pomdetèr, hein. Hein. Li va kui an mèm tan. Voilà, ouais. Ouais. Ah ouais, ah ouais. Li la fine largé. Fine largé, hein ? Ah oui. Hein, é pomdetèr la osi, in instan, li, hein ? Ah oui, li kui avèk lo... Apré, lo marmit, sé... Marmit lé in pé pti, mé pa grav, hein ? Pa grav, parske la shalèr va konsant ali bien dedan. Konsant ali dedan, ouais, lé bien fèrmé dedan. Ah, bin, lé bien antasé. La di konmsa, sé pa dan vié marmit i fé bon kari, hein ? Dan ti marmit i fé bon kari. Voilà, hein, sé sa. Néna in diférans, hein ? Ah oui. Hein, kosa ou di, Antoine ? Bin oui. Antoine, hein ? marmit, fé bon kari. Dan ti marmit, fé bon kari. Ah oui, lé bien séré, bien kolé avèk. Bien kolé avèk. Voilà, voilà, voilà. Nou oblizé di sa, nou lé pa tro gran. Hein ? Bon, mi arvien in instan, la. Antretan, ou la razout lo tin, ou la razout lo kaloupilé, é la, lo tomat. Hein, pa bonpé tomat, hein ? Pa bonpé. Sa, sé in sivé, sé in sivé, sé in masalé. Masalé, pa bonpé tomat. Ah, moin, mi èm safran. Ah oui, mèm safran. Ah oui. Ah oui. In ti pé safran dedan ? Ah, in ti pé safran, dan la koulèr, voilà. Mé bon. Sa va pa. Si sa va la. Hein. Mi trap ali, moin. Mi trap ali. Ah oui, mi trap ali. An tou ka, marmit la lé zoli, hein. Ah oui. Na bonpé koulèr dedan la, na du zone, na du rouz, na du vèr. Hein, na tout koulèr dan marmit la. Non, sé poulé kat pat, sa. In poulé kat pat ? Ben. Ah bon ? Ben, nou navé kat pat. Nou navé kat pat, nou navé kat pat. Non, parske la pat la koup an dé, sé pou sa. Ouais. Dé pat koupé an dé, fé kat pat. Oui, é si ou koup lé dé pat ankor an dé, ou fé, oui, sis pat. Sis pat. Hein, non, uit. Uit, voilà. Oui, parske kat koupé an dé fé uit. Oui, oui. Ben, mé bon, ben, nou plézant, hein, mé la poin, na rienk dé poulé dedan, na dé pat, hein. Non, non, oui. Ah, i fo plézanté dan la vi. Mé na moun i èm la pat, la, la. Ah, ouais. Ben, la Simone, la Simone i èm la pat. Ben, hein ? Non, la, sa i èm la pat, sé lé zanfan, non ? Apré, i èm la pat, sé lé zanfan. Ah bon ? Lé vré, sa, alor ? Ah, nou, nou gingn pi, nou. Non, mé rézèrvé ke pou lé fanm, pa lé zom. Mon Dié, nou, si la fé kan néna bébèt. Ah, sé... Ah, ou koné pa, ou ? Non, lé rézèrvé ke pou lé fanm, pa lé zom. Ben, ouais, ouais. Ou fé in mové rèv, la, Rosa. Ah. Fé pa lo mové rèv, ou, pétèt si blonn. Si blonn ankor. Hey, ou koné pa sa, ou fé in mové rèv, la, ou fé in ot. Eh ben, hey, la di, ouais, in om, zamé tro vié. Zamé tro vié. In fanm, dakor, mé in om, zamé tro vié. Ouais. Sé in fanm, néna in moman doné. Ou la vi sur lé rézo sosio, kosa i tourn la. In madam 79 an. Oui. Hein, la fé in zanfan avèk in marmay 19 an. Oui. Hein ? É alor ? Sur lé rézo sosio, i tourn sa aktièlman la. Ah, kroi pa sa, an Amérik laba, hein. Ouais, Amérik. Mé banna i di lé fanm, normalman, mé La Rényon, sa fé sa, sé bien, la. Non, non, mé pétèt ke té in ti pé asisté par, oui, voilà, lintèrvansion médikal osi. Oui, ouais. Hein, parske 79 an, lavé dé zèd a koté, dé... Ouais, ouais, pétèt, pétèt. Ah, pétèt la fanm osi lé friké, hein. Ah, kisa i koné ? Ah, ben, ah bon, kan na larzan, lé zanfan pli fasil. Ah, ben non, kan na larzan, la tout bétiz, hein. Hein. Ah oui, voilà, donk. Bon, bon, mèm sa va, Siklone, moin. Siklone, la, ou razout in pé dolo, la, kui apré, hein. In ti pé dolo. Ou mèt dan in koin. Fé poison, on y arrive alors. Bon. Voilà, la, ou mèt dolo. Mèm pa bonpé dolo parske lo kor lé pa tro... Voilà. É la, ou lès kui, épi nou rovien talèr. Talèr, nou rovien talèr. Lé bon, alor, hein ? Ok. Ben voilà. Sa, sé in kok la fini. Lé bon. Lé bon, la. Non, parske ali ki apèl amoin, la. Ou pé fé mon poison ladan ? Bah oui, ou pé fé poison ladan. Voilà. In gran marmit, lé bon konmsa. Voilà, konmsa, mi sekoué ali, ah ouais, ou sekoué ali bien. Pa bezoin tourné. Hein. Mé la, i fo atann in fé, la, alor. Oui, voilà. Hein ? Hein, lo gro fé laba, la, lé bon. Dèk banna la fini avèk zot roti, ah, ou va fé, ou va pou rékipèr so fé la. Non, je prends tout. Je rigole. Simone, tu rigoles ? Ouais. Elle a dit, c'est pas de cochon, c'est du porc. Ah ouais. J'ai dit, Richard, il mange pas de porc. Mé lo koshon i fé sal, la. Koshon i fé sal ? Ouais, koshon i fé sal, lo mo. Ah. É lo por, oui. Il mange des cochons, mais il mange pas de porc. Ah, d'accord. Voilà. Ouais, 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 ouais. Sa, sé in Richard. Koshon lé sal. É por lé pa sal. Alor, zis ant nou, lo koshon, lo por, la, li néna ankor in ti bout d'tan, la. Konbien d'tan de kuison, a pé pré ? Non, non, ankor 2, 3 minit, la. 2, 3 minit ? Oui, sé bon. Parske néna Annick i atann, i atann lo fé. I atann lo fé. Oui, oui, oui. Ben, mi fé mé shoushou apré, vit fé osi. Ah, ben, fé lo shoushou tout de suit, parske lo poison, sa va vit, sa, hein ? Poison, sa va vit, lo shoushou osi, sa va vit. Ouais, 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 ouais. Ouais. Hein ? Ben, konm lo por, i fo lès in pé bien kuir. Ouais, ouais, lo poison, dèk la fini, apré, i kui. Mé néna kèlkin la pansé mèt do ri o fé ? Oui, si, si, si. Ah, ouais, ouais, mi voi ali laba. Mi voi ali lot koté laba, la. Ouais, non, parske isi, toultan apré, i oubli isi, i koné. Hein ? Ouais, Titouane. Ah, ou té de fraksion du ri zordi. Voilà, ma mèt do ri o fé, oui. Hein, sétadir ke sé ou té... Mé solman, avèk glas dolo, mi koné pa tro, hein. Si mank, glas in ti pé. Ah bon ? Parske la pankor bien zafèr, la. Alor, tousa, kari, nou fé la, lé bon, la, hein. Koné si lo ri lé pa bon, la. Ah, ben, pa bon. Ah oui, non, non. Tout, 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 hein. La, mèt o poin, nou. On va vérifier. Oui. On va vérifier. Kas pa la tèt, moin, la. Konmsa, li, moin, kan sé in kari lé bien kui, ouais, sé li la fé. Sé mal kui, sé Titouane la fé, hein. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Moin, banna lé bon, la fini par isi, la. Simone, tu vas goûter le foie ? J'ai goûté le sel. Là, le sel dans le foie. Non, pas tout de suite, parce que tu sais, trop de sel dans le foie, lé pa bon, hein ? Ouais, on va mettre le sel. Talèr nou va gouté, talèr. Sé pa bon tro de sèl dan le foi, hein. Mé bon, Richard, li na bonpé de médikaman, li, pou sa, hein, Richard ? Hein ? Médikaman, sa. Ah, Richard, c'est quelqu'un qui utilise beaucoup de médicaments bio. Hein ? Alors, Richard, tu m'as dit, actuellement, là, tu manges des graines de... Oui, des graines de moringa, moringa. Ah, moringa, bah, c'est mouroum. Mouroum. Hein, les bâtons mouroum, là, tu récupères les graines et tu manges deux graines par semaine ? Par jour. Deux graines par jour pendant une semaine. Pendant une semaine. Et ça, c'est bien pour la santé. Ah oui, c'est très bon pour nettoyer bien. Ben, il y a plein de vitamines dedans, hein. Alors, il faut que le bâton est sec ou bien bâton vert ? Sec. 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 Et là, tu récupères les graines dedans. Voilà. Et tu cromes comme ça le graine. Tu enlèves la coque, ouais, et puis tu manges comme ça. Ah ouais, d'accord. C'est un goût un petit peu amer et en même temps, c'est sucré aussi, hein. Ah ouais, tu m'as dit tout à l'heure que c'est amer au départ, après ça devient sucré après. Voilà. Ah, d'accord, alors. C'est bien, hein. Ah bon, d'accord. Ouais, moi, j'aime bien. De toute façon, le moringa, hein, le brin de mouroum, comme on dit ici chez nous, hein, il a beaucoup de vertus, lui, hein. C'est ça. Beaucoup, beaucoup de vertus. Ah ouais. C'est vrai, vraiment, c'est idéal pour la santé, quoi. Ah, d'accord. À Madagascar, vous mangez beaucoup de brin de mouroum aussi là-bas ? Ah oui, il y en a là-bas, hein. Ah oui. Tout le monde a quelqu'un, un pied dans sa cour. Tout le monde a, un pied. Ici à La Réunion, hein, beaucoup de gens avant, hein, maintenant, depuis de moins en moins. Même le brin de mouroum, même aussi, il y a aussi l'arbre qui se, comment ça s'appelle l'arbre qu'on utilise pour le coronavirus, là ? Coronavirus. Hein ? Ouais, sapoti aussi, sapoti aussi, sapoti. Sapoti. Sapoti, ah, ben, il y en a un dans la cour, là, au fond, là. Ça aussi, c'est bien, ça. Sapoti aussi. Ça aussi, c'est bien, ça. Hein, d'accord. Tu utilises la feuille pour faire la tisane. Ouais, hein. Pour nettoyer le corps, hein, en fait, les organes, ouais. D'accord, alors. Ouais. Ok, Richard, merci bien. Ok, merci. Pour le petit conseil de la semaine. Voilà. Bon, on va faire la musique, là, tout à l'heure, hein. Ouais, bah, il y a l'équipe qui est là-bas, là. Regarde toute l'équipe qui est là, là. Là, on parle d'un bon sujet. C'est qui, la musique ? C'est la musique. C'est la musique. Ah. Et en plus, là, avec les musiciens, là, on est vraiment vachement entouré, là. Néné, là-bas, avec un groupe, hein. Ah, mé alé voir in ti kou banna, koman i apèl se group-la ? Ah ben, zot nou koné, hein, group à Rogers, hein, mé banna, hein. Koman sa va ? Sa va. Hein ? Le group i apèl koman ? Le group, normalman, koman i apèl ? Igbikto, Soulmende, non, on peut pas dire Soulmende. Parske nou té toujour dan Soulmende avan, sa fé 20 an, 23 an ke j'habite. 23 ans. La, nou akonpagn le shantèr Igbikto. Ah bon ? Voilà. D'accord, alors, hein. Donc, c'est des reprises ou bien des créations ? Ah non, c'est des créations. Hein, c'est des morceaux à vous, alors. Oui, oui. Hein, d'accord, alors, hein. Mais de temps en temps, tu t'amuses un petit peu avec quelques reprises aussi ? Oui, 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 oui. Ah, d'accord, d'accord, alors. Mais vous avez vécu longtemps en France et vous vivez toujours en France, hein ? Ah non, la, moin la ni an obsèrvasion, mé la, bon, oui, mi viv toujour an Frans, mé an obsèrvasion. D'accord, alors. Mé bon. Li tat le térin. Li tat le térin. Bon, nou va voir sa talèr dan l'interview ke nou va fé. Hein, aktièlman, nou lé dan in émision de kuizine, hein. Toujour avèk in klavié, ou ? Si, toujour, mèm. Ou kit pa de klavié, ou alor ? Non. Hein. É ou la romarké, i gard toujour le ti moustas, hein. Ah ouais ? Dakor, pou ni isi la razé, hein. Gard son moustas. Li gard son moustas la ? Son moustas pi épé ke sa, normalman. Hein, gard sa. Ben, mi voi. Ou lé oblizé tayé. Ben, ouais. Eh, é koman ou fé pou ke sa i tourn shak koté konmsa la ? Ah, sé in travay. Sé in travay. Tou lé matin, tou lé jour, tout la journé, tourn in ti pé. Hein ? Bon, ok. Bon, mèrsi bien, talèr. Sé ki la ? Ah, lé bandé, lé bandé la. Bandé, banna. Ouais. Ah, ouais. Akoz Richard lé banna, koi. Non, Richard, i règ lé zinstriman. Zot. Apré, Richard sra a la réji, hein, pou fé la balans, pou filmé tousa. Mé Richard, konm sé Richard ki règ tout lé zinstriman isi. Ah, mé sé bien, sé bien, sé bien. Jean, lé kapab zoué avèk ninport ki. Ah oui, Richard i zoué avèk tout le monde. Lé kapab. Ah, lé kapab, ouais, bien sûr. In mizisien konfirmé. Ah oui, oui, mizisien konfirmé. Mé sa va, banna fé in ti pé la kuizine, moin, hein. Ah, sé lé balans pou lémision de mizik talèr, alor. Sé sa, égzaktoman. Sa, sé lé balans. Sa, ah, le shantèr lé la. Ah, le shantèr. Oui. Un chanteur un peu musicien ou chanteur seulement ? Bah, un peu musicien aussi. Ah, Hugues. Oui, Hugues. Oui. É bon, la, nou va voir talèr. Oubien dan in ot émision de Parole d'artiste. D'accord, pas de problème. Merci, Carlo. Fé la mizik. Sa, sé pou koi ? Oui, la, sa, sé pou le rougay shoushou batu. Rougay shoushou batu. Oui, voilà. D'accord. Ladan, na lay. Lay, zinzanm, zoignon, piman. Piman. Voilà. In pé de sèl. Ah non, pa ankor. Pa ankor de sèl. J'ai oublié. Talèr, hein. Bah, bon, on est là. Bah oui, bah, heureusement que j'ai pensé, moi. Ouais, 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 voilà, mé sa, sé... Et voilà. On met le riz, on met le chouchou dedans. Ah, pèrs ali bien. Pèrs ali bien. Allez. Voilà. Voilà. Ah. La, on mélanz ali bien konmsa. Hein, é défoi, ou pé razout in ti pé la mori frit dedan, lé méyèr. Ah oui, ah oui. Hein, ou koné sa, ouais. Oui, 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 ma fille, oui, oui. Eh, in ti pé sosis égréné osi, non ? Non, sosis égréné dedan. Ah oui, oui, la shèr a sosis. Voilà, shèr a sosis dedan osi, in pé, hein. Voilà. Donk, pa koman ou di, in ti pé ot fason osi, hein. Parfoi, i pé mèt in pé safran, mé la, mi mèt pa safran. Ah ouais, voilà, pa malbar zordi, hein. Donk, ben, voilà. Hein, la pa malbar zordi, la. Lé mal baré. Non, non, an voi de disparision, sa, aktièlman, la. Ah ben. Voilà, voilà, voilà. Donk, in ti pé dedan, donk, fo pèrs ali bien. Voilà. Hein ? Fini tout, i pèrd pa rien, parske sa, la pat a la min, sa, hein, an plis, hein. Ah, mé oui, ah oui, ah oui. Nou la pran lo tan pou fé sa, hein. Ah ouais, ah oui, hein. Nou voi, hein. Ouais. Mé i voi parske li lé irégilié. Donk, i voi sa pat avèk la min. Ouais, voilà. Oubien mashine, oubien lo lam i koup pa bien. Hein ? Sèrtin mashine, mé lo lam i koup pa bien. Voilà. É konmsa, i fé pa kan mèm. Voilà, exactement. Oui. É sa, i fo fé a fé dou, hein. Ouais, mé apré, mi bès lo fé. Apré, ou bès lo fé apré. Ouais, ouais, bès lo fé. Pa tro bésé parske sinon, la, lo shoushou na tandans fé tro dolo. Ah ouais, i rann dolo, hein. Ben, i rann dolo, donk fo lès in pé fé for. Voilà. Ben, lé bon, alor. Épi la, sa va finir, alor. Ok, ok, sé bon. Apré, ou gingn fé in ti morso Titoine si la klé. Hein ? Oui, i va aranz in ti morso pou Titoine, inkièt pa. Ouais, ouais. Mé bon, i va mèt sa klé anba. Mé bon, ou va mèt out klé. Hein, ou va shant in ti morso talèr. Mé bon, zoli fanm. Zoli fanm. Ay, ay, ay. Ouais, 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 lé bon. Zoli fanm ? Zoli fanm. Sé son tchali. Mé pa mon zoli fanm, sa. Sé bien. Ben la, mi sava fé kari poison rouz. É ben, mi mèt lé zoignon. Néna de luil, la. De luil lé sho, la. Oui, a bientôt. Pou lé sho. Néna pa kari dan la. Ay, ay, ben la, la koup lo, mi koup. Rouzir in pé. Oui. Non, non, moin, mi fé tout a lèy, hein. Ou koné pa ? Na tout mezir, mezir, mé moin, mi èm bien fé konm mon kuizine, moin, mi kuizine konmsa. Piman, zinzanm. Piman, zinzanm. Lo sèl osi, ma rajouté. É la, ou va mélanzé avèk. Voilà. É ou fé revenir. Lo tan bien rouzir in ti pé. É kari poison, la, ou prépar la sos avan é apré, ou mèt dedan. Voilà, voilà. Épi, mèt pa tro, bokou, bokou dolo non pli. Zis kui ali a la vapèr, mé avèk in ti pé dolo kan mèm. Fé pa frir lé zoignon, mé lo poison. Non, si ou pé fé konmsa osi, hein. Ouais. Ou pé fé frir lo poison é apré fé la sos apré. Dakor. É mé défoi, kan ou fé frir, si lo poison lé déza kui, ou pé fé in ti sos é apré mèt lo poison dedan pou réduir, koi. Dakor, mé lekèl lé méyèr d'apré ou ? Ben, d'apré moin, ben, konm lo poison, mi èm, na pa de problèm. Ah ouais. Frit, mi préfèr parske si sé dé ti poison, ou pé kroké lé zarèt, sa, ansanm. Ouais. Lé pli fasil pou manzé. É sinon, ben, si sé dé gro poison konmsa, sé bon. Mèt ali konmsa, lé bon. Voilà. De tout fason, li va kui, hein. Ouais, exactement. Ou toujour a kash-kash, hein ? Oui. Coucou. Mi fé in bo big up pou tonton Valère é tonton Papi, pou tout lo moun. Lo safran dedan. Tout lé prop, lé lavé, hein. Tout lé préparé konmsa, la. Ah oui, ah oui. Kan i fé la kuizine, la, i fo tout lé, fo tout lé pré, tout lé voilà, voilà, voilà. Fo lé organizé. Exactement. Moin, kan moin travay o restoran, moin aprann koman. É mèm ke sa, hein, moin lé organizé dan ma vi, mi èm bien èt organizé. Ah oui. Sé fasil, la, sinon sa la, lé oblizé lès sa. Koi laba, koi, lé trap zafèr, moin la horèr de sa. Alor, si ou vé gardé koman i fé kari poison. Sé mani gardé, moin lé zoli, hein. Sé madam, mé lé zoli. Mé sa, poison, mé vo mié mi mèt tout lé tomat. Ah, apré, kan li la fini kui la, mi mèt pi bokou li. Mé kan li lé dan lé méyèr. Ah oui. Ah, ou la ankor bonèr pou ou. Rescapé. Eh, gro big up tout demoun Piton, hein. Voilà. Konmsa, i michot bien. É apré, nou va mèt lo poison dedan. La, ou lès la sos bien pran. Bien, oui, bien. Fo lé bien kui, lé tomat é tousa. Bien rousi. Alor, sa sé bon la ? Ou va tourn ankor in ti pé. Gouté. Lo sèl lé bon ? Mi razout in ti pé. Sé kèl poison sa ? Bin, néna in ti pé tout, in pé de mélanz dedan. La, nou va la fini noté, la fini, la fé sa, la, moin, mi koné pa tro poison, moin. Mé sa, la, la tronpé, la, la koup lo ti pé. É la, mintnan, kan ou fine poz ali, la, ou mélanz avèk sa. Voilà. Sa i lé imprégné. La, la, li kraz, li kraz pa, ya. Mé kan la di poison, li kraz la, li mont, ya. Li kraz pa, li. I dépan pétèt koman li koupé, non ? Non, mé ou tourn ali bien, apré ou tourn pi. Ouais. Mé la, ou mélanz ali bien, konmsa, tout i gingn in ti pé safran, la sos, tout. Apré, kan ou mèt in ti pé dolo la, pi bezoin. Ou lès ali, ali mèm, li kui tousèl. Voilà. Parèy, la kantité dolo. Hein ? La kantité dolo fo mèt. O pif. O pif mèm. Pif, tout pif. I fo li lé in pé noyé dedan, konmsa li pran lo tan bien kui, non ? Poison, poison, i fo pa fé tro kui, i fo néna in dégré, parske si déshanm, apré, lé pa bon non pli. Néna in dégré pou poison kui. Sa lé konm in krevèt, tousala, tout na dégré, néna in dégré. Oui. I fo konèt lo poison, alor. Voilà. La, mi va razout in ti pé dolo, mé sinon, sa, in ti pé la, li... É an atandan, Bernard prépar la tab. Voilà, touzour lé tab, omoin in bonèr, nou va tèrminé, apré nou pas a tab. Anfin, a la soup. A la soup, pa tout suit, atann, banna. Non, pa tout suit. Tout bann profésionèl santé, hein. Ah oui. Sé bon ? La, i fé sakouyé, sakouyé, sakouyé. Sa fé do. Koi ? Sa fé do. Ébin, mi rogard in pé kèl kari néna, parske konmsa mi prépar in pé mon vant. Mé la, parèy, zordi, na pa mal de shoz. Alor, kosa néna o meni ? Alor, mont azot, hein, mé voilà. Ti bon ti poi. O tin é romarin, mi kroi. Sa la lèr pa mal. Chouchou, koman, sé koi sa ? Rougay zévi. Sa sé rougay zévi, sa sé koi ? Sa sé chouchou. Chouchou. Chouchou, ah ouais, hein. Chouchou pou in pé légim. Bien sûr. Touzour. Bien sûr. É la, néna in ti poulé chouchou, on diré. Non, masalé pork pomdetèr. Ou té di chouchou, ou. Masalé, masalé kok. Masalé. Ousa la vi chouchou ladan, la ? Non, mé mi di, non, talèr, ma vi banna koup chouchou, mi di, bin, riskab sa. É la. Masalé kok pomdetèr, na de ri, é la, kari poison osi. Lo ti kari poison lé bon, lé prèsk pré. Ouais. La, ou lès ali ankor bien mijoté. Voilà. Trankil. Parske konm lo poison lé mélanzé, na in pé sa lé pli gro, lès ali ankor in ti pé. Parske konm lo mésyé la, la, lo piman in pé gro. Ou lès ali konmsa, li mèm apré li kui. Voilà. Sé bon. Bien, non, la, sé moin, i mank in ti pé de sèl. Ah. Li la manké. gouté. Kan li fine bien gouté, fine bien manzé, tout sa i mank de sèl, hein. Voilà, i mank de sèl. Donk, mi rajout in ti pé, voilà. Alor, Jean-Claude, hein, zordi lékip Rogers sa fé kuizine, hein. Hein. Regard, hein. Bon, ok, regard sitron ladan. Bon, regard kot kaloupilé ladan. Hein ? Alé. La mèt sitron, kari piman, dan le poison la, hein ? Ah oui, bah oui. La pa koup an kat, non, ah, non, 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 sé pa le jour de koup an kat, hein. Hein, la pa koup an kat, sitron. La pa koup an kat, sitron. Hein ? La koup an dé. La koup an dé. Eh, regard sa. Ah, ok, mé sa mèt dori o fé. Sa sort de l'ordinaire. Sé ou mèt dori o fé ? Ou la mèt lé gayar. Lomari. Hein ? Lomari. Koman ou apèl ali ? Lomari. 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 Ouais. Ouais, mé té in pé lom a risk osi, hein, parske té in risk, ou té machin. Ou gingn pa doz de ri, sé konmsa, doz de ri. Ou la vi ? Èl i gingn zamé doz de ri dan le ri. To, bah, lé pa posib. Bah, lé bon, gard son ri, koman li... Ah, bah, parl pa, ou. Parèy lé ting de Diego. Ouais, ouais, oui. Ah, ouais, ouais. Mi voi, gard sa koman li point, la. Du riz blanc, du riz blanc, du riz blanc. Du riz blanc. Hein, alor ? Ou lé bon pou marié, anfin non, eskiz-moi, in madam, hein, mé domin la, hein, si ou fé romin nout mariaz, la di madam dakor, hein. Ah oui, oui, parske sé ou mintnan mèt dori o fé. Bien sûr. Oui, mèt dori o fé. Ah, ou mèt dori o fé. Ah oui. Moin lé pré pou sa, moin. Voilà, ok. Bon, ben, alé, nou sa manzé, la. Alé. Prochaine cuisine sur Kanal Austral. Lé bon. À bientôt. Alé, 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 alor, nou sa manzé, alor. Big up Kanal Austral. Lé bon, alé, big up. Big up à nous tous. Alé, big up. Bon, Christelle, banna la fine bien manzé. Banna la fine bien manzé, oui, la fine bien manzé mèm, hein. Ouais, ouais, ouais. Oui. Nou retrouv la semaine prochaine. Navé bonpé de pla zordi, hein. Navé bonpé de pla, navé le massalé kok. Ouais. Poulé, voilà. Poisson. Poisson, kari poisson. Ouais. É in roti. Roti, roti. Roti, le thym é romarin. Exactement. Lé bon, ok. Bah, nou retrouv la semaine prochaine. Nou retrouv la semaine prochaine. É pi, navé lanbians, hein. Ou la vi lanbians, ou la vi ? Bien sûr, lé pa parèy, hein. Mé bon, alé, nou retrouv la semaine prochaine. Nou retrouv la semaine prochaine, comme chaque semaine. Sur Kanal Austral.